El despertador, ese objeto odiado y necesario, es testigo diario de uno de los momentos más vulnerables del ser humano, el paso del sueño a la conciencia. Nos encuentra desorientados, a veces soñando, a veces cansados. Y nos recuerda, con un sonido breve y firme, que el día no espera. Cada quien tiene una relación distinta con su despertador. Hay quienes lo colocan lejos de la cama para obligarse a levantarse. Quienes usan canciones suaves, o quienes prefieren el clásico ring metálico. Quienes lo apagan de inmediato, y quienes lo posponen hasta el límite. Quizá la próxima vez que escuches sonar tu despertador, sientas más que molestia. Tal vez, en ese breve instante de transición, recuerdes que estás usando una máquina que moldeó el mundo moderno.